Mina gayizini bengisethoyilethi ne, uma ngisethoyilethi okay, ngingene noNthabiseng, uma ngingena noNthabiseng ngishuthe ngithathe iy'thombe ngefoni yami naye yabo and then aphume and then ngisale ethoyilethi. Uma ngisala ethoyilethi kube khona usisi yabo, kube khona usisi afuna ukushutha nami yabo. Okay, sishuthe ifoni yami isakhona. Okay, ngingene ethoyilethi ngiphume nefoni yami isakhona. I don't clearly remember ukuthi ngiyifake ephaketheni or ngiyibekile while ngiwasha izandla, between those two, yabo. Okay, ingene iselebhu yabo, uma ingena iselebhu angifuni ukusho igama lomuntu because I'm not sure but ingene iselebhu, uma lingena iselebhu afike ethoyilethi and then aze eduze kwami. Uma eza eduze kwami, angazi noma ifoni uyikhiphile or ifoni uyithathile. Uma ngingena, okay, uma engena afike eduze kwami, angimjwayele nje, angimjwayele nje, angimjwayele nje, angimjwayele nje, yabo. Uma ngingena Naledi, my baby, we see you, you're doing great. And then makaphuma, uphuma kanje, like akaphumi kanje, isicabha like makaphuma, akaphumi like isicabha nje asiqonde kanje, uphuma uyahlehla, Naledi, we see you, yabo yonke leyo nto leyo. Luckily, benginomuntu ade engilindile emnyango, my manager, u-D_K bekangilindile emnyango. Uma engilindile, the girl went straight to the door. Akaphindanga aya kwi-event. Akaphindanga aya kwi-event. She just went straight to the door, waphuma. Yabo, wahamba. Yabo, angeke ngilisho igama lakhe but ya uphumile yena wahamba like wahamba kwi-event, waphuma kwi-building eSandton. Wahamba because sesiyi-track-a ifoni yasho ukuthi 7 minutes ago uphumile lo muntu kwavela o-Dis-Chem abangaphandle. And then masifika la endlini ebusuku cause sivele sahamba sangaqhubeka nje. Sivele sahamba. Masifika la sithi siyayi-track-a ithi ise-Alexandra. Okay, and then sazama-ke ukuphuma la endlini siye khona sa-check-a i-location. And then sathi ngeke sikwazi ukuthi siye emzini womuntu siyonokha cause izobe engathi yabo siyamhlasela or something. Asiqale e-police station and then e-police station bafuna izinto ey'ningi. And then we couldn't go siye kuloya muzi loya yabo. Sayeka kanjalo-ke. But ngiyamsola lo sisi lo. Ngiyamsola ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukusho igama lakhe but awukwazi like iqondanile yonke into. Wena ifoni sayi-track-e 7 minutes ago, wena usuhambile, wena usukephi? Mina nje shuthi ngithengele i-celebrity iPhone 12. Siyakubongela sisi wami. You've won yourself an iPhone 12. Ayi, not iPhone 12, iPhone 16. Siyakubongela kakhulu. Siyakubongela, inkosi ikubusise, utholile i-iPhone yakho ongayifukuzelanga, ongayisebenzelanga, wena nje uyinja nje. Hhayi wena uyinja nje, wena uyinja nje. uNkulunkulu nje wena uvela athi imana uthole i-iPhone 16 wena nje uyi-ghost. Siyakubongela kakhulu sisi wami. Inkosi iqhubeke ikubusise, uthole nama-Gucci ucoshe ngawo, ngathi ungacosha nangemoto one day, i-G-Wagon. Siyakubongela. Naledi. Maka. And Munyana. I don't know how you feel, honestly, knowing that there is no truth in everything that you're saying about me. I don't know, Rufila. First of all, ke thaka gago, ne? Ke batla o bule ditsebe tsa gago tse pedi o nkutlwe o nkutlwisise. I've been in this industry for more than 18 years. You are not just going to accuse me ka something se e leng gore ha ona proof ya sone and you're not even sure of what you're saying. Your story is all over the place. My love. You don't do that. You don't drag my name in the mud just because o batla attention. You want attention. So many people were using that bathroom. Just because I went in the bathroom and you were also there doesn't mean I stole your phone. There were a lot of people in the bathroom. Why is it me? Is it because you know that when you post it and mention my name, people will pay attention? Or what is it? What game are you playing? Because it doesn't make sense to me. I feel like you are so disrespectful. Like, honestly, I don't even know you that much. The first thing today is like, I stole a phone. When, how, like, young. Tswara, don't do that. Do not do that. Every action has the consequences. And I don't know if you understand. Gore what you're doing, o tshameka ka mollo and o tla sha. After I left the bathroom, I went back inside the venue. I never left, by the way. I'm one of the last people by long gore they left the venue. I stayed until the very end. So, I don't understand. I don't know how your phone ended up ko Alex. I don't have friends there. I don't know anyone. The last time I was there, I was performing. So, I don't understand what you're trying to achieve. Like, what I want to understand is why are you dragging me into it? Like, when they mentioned, Hore, you misplaced your phone, they didn't say, Orile Fifi Cooper to the phone. So where is this coming from today? Huh? When they mentioned your phone there, because I was there, why didn't they mention, Hore, it's me right then there? Come on. Don't do what you're doing. Like, Naya nong eseng ka nna, sweetie. No, you need to stop what you're doing. You are way out of line. And I might not be the first person, I might not be the last person, but I had to address you and make you aware gore o tshameka ka mollo. Ha re itse gore a o tla kgona go emela. Don't do that. O monnyane thata, o ngwana. You still have a bright future. Focus on the right things.